Les inégalités sociales dans notre pays connaissent une nouvelle accélération depuis le début de la pandémie. D'un côté, notre pays compte 1 million de pauvres supplémentaires. Une personne sur 8 a recours à l'aide alimentaire et je vois, dans mon département de la Seine-Saint-Denis, l'inquiétude se répandre et cette question tarauder de nombreuses personnes. Vais-je moi-même, avec ma famille, basculer dans la précarité? Mais à l'autre bout de la société, tout va pour le mieux. Depuis le début de la pandémie, le patrimoine des 500 plus grandes fortunes du pays a augmenté de 30%. Même les partisans du capitalisme s'inquiètent pour le système lui-même des conséquences de ce terrible grand écart. Ainsi, le président des États-Unis reconnaît que la théorie du ruissellement est une imposture et choisit d'amender sa politique fiscale. Mais vous, rien ne semble devoir vous conduire à infléchir vos choix en faveur des plus riches. Les plus grandes fortunes prospèrent à l'abri des secousses qui frappent le reste de la société, mais vous n'envisagez toujours pas de rétablir l'ISF, ni même d'instaurer une taxe Covid exceptionnelle sur les bénéfices. À l'inverse, alors que notre système social a montré son efficacité pour atténuer les coûts les plus durs portés pendant la crise, vous vous empressez d'en réduire la portée en maintenant le cap de vos réformes des retraites ou de l'assurance chômage. Monsieur le ministre, votre majorité se réclame du progressisme, mais souvenez-vous alors qu'une société où les inégalités augmentent est une société qui régresse. Vous pouvez encore changer de cap. Le débat de la loi de finances que nous aurons dans quelques semaines sera votre dernière opportunité. La satisfaction des besoins du plus grand nombre doit être la véritable finalité d'une politique économique. Monsieur le ministre, allez-vous enfin ouvrir le chantier de la lutte contre les inégalités en révisant votre politique fiscale et en ouvrant enfin le chantier de l'augmentation du SMIC et des bas salaires? Merci, monsieur le député.